nyuma yaho bitangajwe ko ibiganiro byagombaga guhuza umutwe wa M23 ndetse na leta ya Kongo cyane cyane ibiganiro birebana n'amahoro n'uburyo bwo guhosha amakimbirane hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'umutwe wa M23. Ibiganiro bikaba byaraje gusubikwa rero ku munota wa nyuma, ndetse impande zombi zigatangaza ko nta butumire zigeze zibona buturutse ku ruhande rwa leta ya Qatar yagombaga kuba umuhuza ku birebana na M23 ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kugeza kuri ubu ngubu rero kandi M23 irimo irateguza ko igiye gukubita ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zikomeje kurasa kuri uyu umutwe wa M23 nk'uko M23 yamaze kubishyira ahagaragara. Ni mu gihe kandi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ingabo zayo ndetse n'ihuriro ryazo nabo bafatanyije barimo Wazalendo, FDLR n'ingabo z'u Burundi bamaze iminsi ngo bagaba ibitero bitandukanye ku mutwe wa M23, ndetse kaba hari nandi makuru avuga ko M23 iherutse rero gukurwa mu bice bigera ku 8 byose muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mirwano ikomeye yarikomeje kubahuza n'umutwe wa Wazalendo, nkuko aya makuru akomeza kugenda abigarukaho. Umutwe wa M23 watanze integuza yo kugomba gusubira mu mirwano n'ihuriro ry'ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu rwego rwo kuburizamo ibitero zikomeje kugaba ku birindiro by'umutwe wa M23 kuva mu kwezi kandi gushize. M23 yafashe icyemezo cyo gusubira inyuma ingabo zayo ndetse no kuzisubiza inyuma ziva mu mujyi wa Walikale uriya mutwe uherukaga kwigarurira. N'icyemezo kandi uyu mutwe wafashe mu rwego rwo guha ngamahirwe inzira y'ibiganiro by'ubuyobozi bwawo ndetse na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu rwego kandi rwo gukemura amakimbirane yateje intambara yongeye kubura mu myaka rero igera kuri 3 ishize. Impande zombi kandi zimaze iminsi zihurira i Doha muri Qatar mu biganiro zihurizwamo rero n'ubwami bwa Qatar. M23 cyakora ivuga ko mu gihe yabaye rero ihagaritse imirwano ihuriro ry'ingabo za leta rigizwe rero na FARDC, FDLR, Mai Wazalendo ndetse n'ingabo z'u Burundi zikomeje kwica gahenge rero ndetse no guhonyora uburenganzira bwa muntu nk'uko umutwe wa M23 ubivuga. Umuvugizi w'uyu mutwe kandi Lawrence Kanyuka mu itangazo yasohoye yamaganye kuba ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zarigaruriye umujyi wa Walikale zinasahura umujyi wa Walikale kandi nyuma yuko ngo umutwe wa M23 warumaze kuvana ingabo muri uyu umujyi. M23 kandi yemeje ko ingabo za leta zimaze iminsi zigaba ibitero byinshi bitandukanye mu duce dutuwe cyane n'abaturage ndetse no ku birindiro byayo biherereye muri za teritwari za Masisi, Walikale ndetse no muri Walungu. M23 kandi shinja ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuba zikomeje kugaba ibitero byibasira abanyekongo mu bwoko bw'abanyamurenge. N'ibitero birimo kandi icyo izo ngabo zagabye ahazwe rero nko kuri Point Zero ndetse rero na Bilalombire ku itariki ya 8 Mata. Ibyagabwe kandi cyangwa se ibyagabwe ku baturage batuye ahitwa muri Rugezi hagati y'itariki ya 8 ndetse n'itariki ya 10 Mata, ndetse rero n'ibyagabwe ahitwa Ikavumu ndetse n'Agahwera ku itariki ya 10 Mata, bigasiga imitungo myinshi y'abaturage yangijwe indi igasahurwa ku ruhande rw'abaturage muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. M23 kandi yavuze ko igishyize imbere gukemura amakimbirane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mahoro, gusa igashimangira ko rero umuhate wo kurinda no gukingira abasivile ndetse no guhagarika ikitugeramiye rero tugisanze aho gituruka ariyo ntego yabo ku ruhande rwa M23. Ni mwanzo rero bamaze gufata yuko bagiye kongera guha isomo ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero no kuzikubita batazibabariye mu gihe rero zikomeje kubagabaho ibi itero nk'uko aya makuru akomeza kugenda abigaruka. Ni kenshi cyane hagiye humvikana agahenge ku ruhande rwa M23 ndetse n'ingabo za leta, ariko ku gahenge ntigashyirwe mu bikorwa ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Igihe cyose rero M23 yagiye ihagarika imirwano ndetse no kugaragaza ko ishyigikiye imbere inzira y'amahoro, hagiye habaho rero ibitero bitandukanye biturutse ku ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku mutwe wa M23 bikaza gutuma intambara yongera kuba ubisi. General Muhoozi kandi Kainerugaba yasabye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ko iguza guverineri wa Ituri. Umugaba mukuru w'ingabo za Uganda akaba rero n'umujyanama wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni mu bikorwa bya gisirikare byihariye, General Muhoozi Kainerugaba asabye ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kweguza guverineri wa Ituri. General Muhoozi kandi yibasiye cyane uyu guverineri wa Ituri witwa Lieutenant General John Nkashama Loboyo, amushinja rero kugerageza kwitambika ibikorwa by'ingabo za Uganda byo kurwanya imitwe yitwaje intwaro irimo rero CODECO. Mu butumwa kandi General Muhoozi anyujije ku rubuga rwa nkoranyambaga rwe rwa X yise Lieutenant General Ruboya umuntu utagira ubwenge, ateguza rero ko vuba ingabo za Uganda zizamuta muri yombi. Byatumye kandi umugaba mukuru wungirije
w'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ushinzwe rero ibikorwa bya gisirikare Lieutenant General Jacques witwa rero Karigonza Ndulu ateguza ko General Muhozi nakomeza kwibasira Lieutenant General Ruboya igihugu cyabo rero kizabyamagana. Kuri uyu wa 10 kandi Mata 2025 General Muhozi yasabye leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo guhagarika ubwicanyi bukorerwa abahima n'abatutsi bo mu burasirazuba bw'iki gihugu, gukuraho kandi Guverineri Ruboya ikanishura rero Uganda ibyangiritse ubwo abanyekongo batwikaga ambasade yayo mu gihe bari mu myigaragambyo muri Gashyantare nk'uko yabigarutse. Agize ati ndasaba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibintu bigera kuri bitatu by'ingenzi. Icyambere guhagarika kwica abantu ubanje abahima tutsi, gukuraho kandi guverineri mubi rero cyane wa Ituri witwa Ruboya. Cya gatatu rero kwitwishyura cyangwa se kwishyura ambasade yacu rero mwatwitse nk'uko yakomeje kugenda abigarukaho. Lieutenant General kandi Ruboya ayobora Ituri rero kuva muri Gicurasi 2021 ubwo rero Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yashyiraga iyi ntara rero muri Kivu ya Amajyaruguru mu bihe bidasanzwe bya gisirikare nk'uko aya makuru akomeza kugenda abigaruka. Gusa rero urumva ko gushyamirana ku mpande zombi rero gukomeje, gusa Uganda ikabisaba kwishyurwa ibyangiritse no kutica abantu ndetse no gukuraho uyu guverineri nk'uko ari bimwe mu byo isaba. Uyu muhungu kandi ya Museveni akaba yongeye kwisubiraho ku gufata Kisangani, ariko rero mu gihe cy'isaha imwe gusa nk'uko yari yabitangaje mu minsi ishize. Umugaba mukuru kandi w'ingabo za Uganda UPDF General Muhoozi Kainerugaba ukunze gutangaza ibintu bikunze kuvugisha abatari bake kuri ubu ngubu rero aremeza ko yisubiye ku cyemezo cyo gufata umujyi wa Kisangani muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko aya makuru abigaruka. Mu mpera z'ukwezi yegushize kwa Werurwe nk'uko asanzwe abigenza, General Muhoozi rero akaba yaranditse ubutumwa agira atya rero ku rubuga rwe nkoranyambaga rwa X asaba rero umutwe wa M23 gufata umujyi wa Kisangani mu gihe rero izi nyashyamba zirwanya ubutegetsi ufitanye amasezerano ya gisirikare na UPDF. Ntibyarangiriye aho kandi kuko nyuma yaje gusubira kuri Twitter noneho avuga ko M23 niba itihuse mu gufata Kisangani ingabo za Uganda zizabyikorera, ndetse ko kuwa 25 Werurwe yakomeje kugira ati rero Kisangani turayiziye mu izina ry'Imana yacu rero Yesu Kristo. Kuri uyu wa kane kandi ku itariki ya 10 Mata 2025 nyuma ya sasta rero General Muhoozi kandi noneho yongeye kwandika ku rubuga rwe rwa X atangaza ko atagifashe Kisangani kandi bimubaje agira ati rero bitegetswe na data ukomeye Perezida Kaguta Museveni n'intwari yanjye Perezida Donald Trump, nahisemo rero guhagarika ibikorwa byacu byo gufata Kisangani. Birambabaje cyane, ntabwo nigeze nanirwa kugera ku ntego ya gisirikare mu buzima bwanjye nk'uko uyu mugabo yabigarutseho. Ni tweet rero yanditse mu rurimi rw'icyongereza ikigaragaza ko General Muhoozi kandi habangaba asa rero ushaka kumva ibyo abantu bavuga. Nyuma y'isaha imwe gusa yisubiye kuri X asaba imbabazi kubw'amakuru atari yatanze, avuga ko rero ubutumwa kuri radio butumvikanaga neza, yemeza ko bafite uburenganzira bwo gufata Kisangani nk'uko yakomeje kugenda abigarukaho. Kisangani rero akaba ari umurwa mukuru w'intara ya Chopo uherereye ku ruzi rwa Kongo mu burasirazuba bw'ikibaya cya Kongo rwagati muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko aya makuru akomeza kugenda abigaruka. Muri Twitter rero yari yashyize ku rubuga rwa X mu rurimi rw'icyongereza agize ati under the orders of my great father President Kaguta Museveni and my hero President Donald Trump, I have decided to suspend our operation to capture Kisangani. It is extremely painful for me. I have never failed to achieve a military objective in my life. Ngira ngo rero yongiye akaba ari tweet yashyizeho rero ahagana ku isaha 8:39 ku munsi w'ejo ku itariki ya 10. Gusa rero yaje kwisubira iyo tweet aza kuyivuguruza indi yo ku itariki rero ya 10 ahagana saa 9:52 ni kuvuga ko rero hari yaciyemo isaha agira ati rero sorry, wrong information, the radio message wasn't clear, we have permission to capture Kisangani nk'uko yakomeje kugenda abigaruka. N'umwe rero mu bagabo bakunze kumvikana cyane ku rubuga rwa X atanga ibitekerezo bitandukanye, agaruka kuri byinshi bitandukanye cyane cyane mu byo agenda atangaza birebana n'igisirikare igihugu cya Uganda. Ndetse mu minsi ishize hari amakuru avuga ko aheruka muri South Africa mu butumwa rero yarashyiriye Perezida w'igihugu cya Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa bwari buturutse ku mukuru w'igihugu cya Uganda akaba na Serero ubyara Yoweri Kaguta Museveni, nubwo ubu butumwa butigeze bushyirwa ahagaragara ku ruhande rw'uyu mugabo. N'umusirikare rero
ukunzwe n'abatari bake hano ku mugabane wa Afurika cyane cyane by'umwihariko mu gihugu cya Uganda. Ariko kindi kandi hari abantu benshi bakomeza kugenda bibaza kuri byinshi bitandukanye atangaza mu bihe bitandukanye, yaba ku rubuga rwa X ndetse n'ahandi hatandukanye mu byo akomeza kugenda agaruka. Reka mbashimire, mbifuza gukomeza kugira umunsi mwiza. Amakuru yacu nakagaruka, mukore kuri subscribe.